Tokowhitu o roto i te ngahuru tauira Māori o te tau 13 o te kura, ka kore e puta i ngā whakamātautau whakauru ki te whare wānanga. Kei te tino māharaharatia tērā tatauranga, mō te katoa o tēnei tau, kua whakapeto ngoi tētahi kura ki te huripoki i taua tatauranga rā. Kei a Manawa Wright ngā whakamahuki. He huarahi roa kia tae ai ēnei tamariki kura tuatahi ki ngā taumata tiketike o te mātauranga. I roto i Taho Matua, nā kōrero e kīa nei, mā te whānau e whakahaere nei tōna kura. Ka whakapau kaha ēnei pouako me te whānau o Te Kura o Pūau Te Moananui-a-Kiwa kia eke ō rātou tamariki mai tō rātou tau tuatahi ki tō rātou tau whakamutunga. Kei te harikoa nā te mea e tata mutu te kura engari kei te pouri, kei te wehe atu au mai aku hoa, ngā, ngā kāoko. Ko te kaiako tonu tētahi tino kaupapa matua o te, te pikinga ake, te hekenga iho rānei o te ākona i roto i tēnei whakamātautau e kīia te ue. He 8,000 neke atu ngā ākonga Māori, tau 13 kei ngā kura tuarua puta noa i te motu. E ai ki te Tāhuhu o te Mātauranga, he tata ki te 70 ōrau rātou ngā ākonga kāre e eke ki te taumata tiwhikete mātauranga. Ko te tūmanako ka eke ki te kairangi i roto i ōku whakamātautau, ā-waho, ā-roto rānei. Ko te tūmanako ehara au i ērā o aua whetū e kore eke. Ko te mātua mō tēnei whānau, kia poipoi i te tamaiti ki ngā painga o te hapori, kia pae tata ai ngā pae tawhiti, ā tōna wā ka whakamaua kia tīna. Ko ōku wawata kia whai mahi i roto i hei pirihimana, ko te tīmanako ko au tērā, tērā tau. Mēnā tika ana te waiaro, te wairua whāngai ki ngā ākona e tika ana rātou te hopu i te kete mātauranga. Ka haere tonu ngā whakamātautau mō ngā ākonga kura tuarua, tae rawa atu ki te tuarua o ngā rā o Tīhema. Manawa Wright, Te Karere.